Mwaswera bwanji omvera. Tsopano ndi nthawi ya sewero la fupa lokakamiza. Seweroli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ mu project ya pamoja. Cholinga cha seweroli ndi kuphunzitsa anthu nkhani za umoyo, malamulo ndi ufulu wa zauchembere ndi ubereki. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka. Muli ndi ine Karim Mpaweni. Sabata yatha tidasiya mayeso ndi tapiwa akumujeda Zex poganizira kuti mwina mani Zex agwira Suzio. Kodi zimenezi ndi zoona? Tiyeni timvere limodzi. Iwe tapiwa. Nice. Koma kuona zomwe ndikuona si. Mai Ndikuona sikunena Zex ndi Suzio. Taona iwe menya mwetu wake kwase. Iwe Zex ndi nzanga. Koma zona usanduzo zogwira Suzio ye. Mayeso, ine ndipo ndikukhulupirira 100% kuti Zex wagwira Suzio. From nowhere, Suzio amba kuzisamalira kumvala bwino. Iwe, she's a completely changed Suzio. Koma iwe, Zex usamaunda za mapepe. Ndipo anachiunduza kuti yeye zimene zazapanga kazamaliza college. Koma ngapasangani na mize kuti sali nchikondi. Ine mmene ndikuonera mawira awo ali nchikondi. Taona Suzio. Ari uyankho atagonekera kwa. Hey, I want the Zex. Mai. Congratulations, I know that mwene. So congratulations bwanji. Chachirika njani? Inu ndajaona ndeka ndi maswanga awa. Apa pati mati red handed. Simungakane Suze. Uli mwetu ndi Suze asi. Sizo apa pa chiyose chili bobo. Mani maesa. Posa chidwa pa ndi Suze. Mano sikuti ndizimene mukuganizazo. Kutaitali. Ina mwene Zex. Chiyose meja kuoneka choka. Wanifesesa kuti chikondi chichamwe ndechili hot. Maesa, adamaesa. Ndikufuna panopa ndifesesa bwino lomwe. Ine pa college panopa ndilibe chipwezi. Okay? Ndipo ni zamalavu zimene zinzapanga poka ndaitenga. Degree yanga chokuitatata. Ndi zinazosema. Panopa iya. Iya. Imani kai. Okay. Ndiye ngati muona zimene zozo. Suzio uja ndiwe mamwetu tilanga chana. Mandi mangu cheza naye basi. Kumulangiza zina ndizina basi. Suzuti paliso china chake. Man Zex. Apa ndiuze ningamo. Ine ndenzako ase. Kodi Suzio ichibwenzi chako? Mani maesa. Palibe china chilichonse pakati pa ine ndi Suzio. Ndipo ndikunena mobwereza. Ngati ndizafuna kukwatira mkazi, ndikhoza kukwatira Linda. Ase Zex. Musakambe za Linda. Maniva? Izi inakambirana kale kuti nzathu mavuto ndi amene akuvaina Linda. Basi. Basi umambakira kwambiri bwana. Umambakira kwambiri. Sikumbakira Zimene zaona ndi ine chikukhulupirira unena kuti mkazi ngati Linda ngakhala pachibwezi ndi nzathu mavuto. The two are complete pariahs. Koma basi ase Zex. Ndi bwino mamfunira za tovuto zabwino. Mawu mapanga maplana ozamlanda baby. Mene yeye akufuna kwambiri sizoona mubangaza. Kuti ase, koma tikukhala kulanda bwanji poti anthu osali palibwezi. Ali palibwezi wa? Kumene kusukulanda mani. Zex, kodi bwanji kuti? Nzathu mavuto ayenga kale kuti yeye akumfuna Linda. Ndipo before iweyoso uzikambira nkhani za mkazi yemwe. Mais musamambakire. Simbakira. Ine ndimanena kunena kuti ndikasamaliza maphunziro anga pa college pano ndikhoza kusakwatira Linda. Zimenezo zimene tukamba. Tikiratu guys. Sindikuthandiza kuti ndifuna khala naye pa chibwezi pa time ndili pa college pano pa yake. Zinthu zosiyana muzimvesesa mani. Koma mwina sonkhani iye ase ingotha. Chifukwa munthu amaganizo ake abwino bwino asesu mwana kuti uli maplani ozakwatira mkazi pamene nzako uzowa kali kuna kuti nzako ndi amene akufuna mkazi yemwe. Iwe ifo choti sikumvesa kuti ndikamba za mtsogolo ndi nkhani idi ngotha. Ithe basi. Yatha.
Koma dziko landiukira. Ino mpaka na Sujo kubwera ku fellowship uzapemphera nawo. Koma ndiye anachena. Kuchitovala ngati kangelo ka mulungu kenikeni amene white. Kuti zovala bwino chonchi Sujo wayamba liti. Kuti nanga makhalidwe ofasa amenewa. Wayamba liti. Kachigawenga kanzanga kakelekale ka Sujo. Kachira kusinthiratu wiki imodzi nditu. Kumano chopya chachikulu ndikubwera kuzakhala pafupi ndine. Pamene Linda ndinamuza kuti Sujo sanakhalepo pa ubwezi ndine. Mene zililimu Linda kufuna zoti ndimfusire chibwenzi Sujo ali pomwepo. Sizingatheke. Mayazi. Chifukwa ngati Sujo walapadi ndiye kuti azaulula magemu onse amene amapanga ndine, kuphatikiza zoti nampasa mimba ndi filimu imene tinakapanga ku Bangwe kuti mimbayo ichoke. Kaya nditani kaya kapena tomwina ndigwiritse ntchito njira ya waliya. Komano ndikagwiritsa ntchito njira ya waliya nangeta sekunekera sindikhala m'mavuto. Komabe njira ya waliya ija ikoza kugwira ntchito. Bola ndikufufuza siku limene Linda angazakhale ku hostel yekha kuti ndizamenya action. Kodi ino agama. Mukoneka osakondwa mwanje? Maya Linda. Ine. Ndine maganizo akulu kwambiri. Bwanji. Munthu usiku sinagone bwino. Bwanji mwadwala? Hayi. Nanga chavuta ndi chani? Ndalota maloto oyipa kwambiri. Maloto? Maloto kutani? Ndalota tunkango kumuthamangisa Linda. Agama. Ndawe zinatu maloto amangokhala maloto basi. Mukudziwa zimenezo? Maya Linda. Awa watu si maloto wambaye. Ndipo ndikuona ngati kuti china chake chikhoza kumuchitikira Linda. Inu muganiza kuti chingamuchitikire Linda ndi chani? Basi mwina notsoka la mtundu wina wake ndikungoganiza choncho. Mudzina la Yesu palibe tsoka limene lingagwere mwana wanga. Amen. Kaya ndizochokera ku midima palibe chimene chingamuchitikire mwana wanga Linda. Amen and amen. Koma mukudziwa chani agama? Inu tuli malota zosiyana-siyana. Ndiyeno chimene chikupangitsani kuganiza kuti tsoka likhoza kugwera mwana wathu Linda ndi chani? Malinda. Malota wati ndalota katatu. Ndezodabwitsa ditu. Ndithu. Mpaka kulota loto lofanana katatu. Mukudziwa chani agama? Ine ndimaganiza kuti madzuwa ano tipange mapemphero kupemphera zoterezi. Apopo timaganiza bwino. Kwambiri. Mapemphero ndi akufunika kwambiri. Komano bwanji timuimbire Linda iPhone kumuchenjeza kuti akhale chero. Tikatero ndetira kuitsanso kwambiri. Nanga tilakwitsanso bwanji agama pamenepa. Maya Linda tipezeka kuti amuzizimutsandi kumusokonezanso maphunziro ake. Kuli bwino kuti kumuzidzimutsa chifukwa maloto wakukhudza Lindayo. Maya Linda. Mwana wakukole chitu singamangomuza china chilichonse ndi maloto omwe yayi. Izi zinzongofunika nokuti tipempherera ngati momwe munanenera muchi. Apo poti ndiye mukunena zoona munanga. Kumuuzadi mwana kuti munalota mkango kumuthamangitsa ndiye kuti saphunzira bwinoyi. Ndi brother Mavuto kodi?
iyi ndetu Sister Linda. lowani ndithu Ziko. ndakulandirani Amen. khalani ndithu pamenepo Thokoza. zikomo kaya ambuya akusungani bwanji brother Mavuto? Sister Linda tisanami. Ambuya akutisunga bwino ndithu. Oh, we thank God. Amen. Hallelujah. Ndiye mwangoza ndiona. Sister Linda. Ungoti dziwa mmene layamba kutentha mudabwisa chonchi imweti. Ndinangoganiza zoti basi ndingokugulira na ice cream. Wow. Brother Mavuto, Mulungu alemekezeke. Amen. Mpaka kuganiza zondigulira ice cream. Chifukwa ndiye kwatenthani. Kwatentha ndithu. Komanso chinanso eti ndimafuna kupepesa kuti ngati ndinalakwitsa pokamba maganizo anga. Kuti msogolo muno tizamange banja. Chonde munikhululukire. Brother Mavuto. Sister Linda. Ice cream uyu ndiye ndokoma zedi. Munadziwa bwanji kuti ndimakonda flavor ya strawberry? Basi chiziwiso cha Ambuye ndithu. Ndathokoza. Zikomo kwambiri. Amen. Brother Mavuto. Sister Linda. Ineyo ngakhale chidu changa chonse chili pa moyo wanga wauzimu ndi maphunziro eti. Ndine munthu. Ndipo ndimamvetsetsanso kuti zikhumbokhumbo za thupi nthawi zina. Amen. Zimatha kutipangitsa kufuna zinthu. Ndiye kuti chifukwa chake senuyo makamba lama ubwenzi. Zikomo kwambiri Sister Linda chifukwa chakumvetsetsa kwanu. Sister Linda. Mwemba kugona bwanji? Sister Linda. Yes. Koma ya. Zangu ali auja ndikaswiri. Tonani. Alinda mandinyadira nthawi yonseyi. Si awali apa ali mtulo lakayakaya within 10 minutes. Apa chofunika ningomenya ka game ka changu Judas anatulukire. Zimenezitu za nsewero limene lilafupa lokakamiza sabata ino. Linda atangodya ice cream yemwe Mavuto anabweretsa wagona tulo todabwitsa. Koma tundiye pamenepa apa. Kaya tsopano ndi nthawi ya funso. Funso lomwe lidafunsa sabata yatha lidalira kuti kodi ndi chifukwa chiyani amayi kapena atsikana ena amachotsa pakati? Ena mwa mayankho olondola ndi awa. Amayi ndi atsikana ena amachotsa pakati pa zifukwa zosiyanasiyana, monga kufuna kupitiliza maphunziro, kusafuna kusunga pakati pobwera chifukwa chogwiriridwa, kuopa kuchotsedwa mu mpingo ngati atenga pakati asanalowe m'banja, ndiponso kuopa kuthetsa banja lawo ngati atenga pakati pamene amuna awo ali kudera kapena ku dziko lina. Mwa anthu omwe anayankha funso limeneli, omwe anayankha bwino kwambiri ndi awa: a Moses Daza, a Lawrence Mwale ndi a Charles Moses. Funso lathu sabata ino: kodi ndi chifukwa chiyani abambo ndi anyamata ena amagwiririra atsikana? Kodi ndi chifukwa chiyani abambo ndi anyamata ena amagwiririra atsikana? Ngati mungathe kuyankha funso limeneli, tumizani mayankho anu ku nambala iyi:
991 046 451 kapena lembani mayankho anu pa tsamba lathu la Facebook la CSJ News Malawi. Musaweroli, Linda anali Elina Asanga, Zex anali Robert Magasa, Maenso anali Blessings Suya, Tapiwa anali Miriam Pondani, Maya Linda anali Evelyn Nkandawire, Agama anali Clement Twaya, ndipo Mavuto anali Isaac Bonongwe. Saweroli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ mu project ya pamoja. Cholinga cha seweroli ndi kuphunzitsa anthu nkhani za umoyo, malamulo ndi ufulu wa zauchembere ndi ubereki. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka. Ndipo kuchokera kwa ine mkonzi komanso muulutsi wa programuyi Karim Mpaweni, tikumanenso sabata yamawa. Fast, I'm fast.